Ону бурунгу бир кырган кижиден шала бужук дыңнааным ол, багай-сугай дыңнап өөренген. Чиңгин Тоолучу деп улус турган. Чиңгин Тоолучу деп чалыы-даа бар, ол мынаар Ак-Хемде чыдыр. Адазы тоолчу турган, ол кижиниң адазы-даа тоолчу турган, Чиңгин Тоолу. Бурунгуда даң адыр тооллаар турган дидир ындыг улус. Бис уттуп каан, бир чартыын билир, бир чартыын билбес ындыг турган чүве бис. Тоолап айтып турар кижи тупкан алыр. Ийе. Билбес. Ам ындыг чүве чок. Ам ындыг чүве чок. Бурунгу улус ам бо Шагааны билир. Шагаа өйүнде болурда, ындыг кырган улус даң адыр тооллаар дидир. Бис болурда оон хүн ужу-кыдыын дыңнап алган улус боп турбаан бис бе? Чаа, четтирдивис. Солун болган. Чаа, амыраар силер. Дыштаныр силер. Ыр ырлаар.